taytachay, turi ñañayay, tayta mamayay, llaqta masillaykuna. Rimanakusun llaqtanchikpi chakra runapa kawsakuyninchikmanta, rurayninchikkunamanta, derechunchikkunamanta, costumbrinchikkunamanta, chaynallataq proyectonchikkunamantapas. Qhapaq Ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin nisqan sutiyuq programanchikpi. Kaymi Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE nisqan institucionpa rurasqan. Así llegamos por los caminos de Sucre, Larcay, Soras, Autama, Querubamba, Paico, Tintay, Chilcayo. Alalaw chiri, alalaw wayra, punkuchaykita kichaykamullaway. Qayaykamuway ancha rupaynikiwan qunirinaypaq. Tullpaykipi qunirinaypaq. Chiripim wañuchkaniña. Ajajaja. Chaynatam puku pukurispa, makinchikta pitupakuspa, hinaspa raktay raktay pachayuq ovejapa millwan sumaq puchkasqa qaytumanta rurasqa punchu churakusqa, raktay raktay bayetamanta rurasqa pachayuq chay puntata hinayá aweluypa quwasqanraq, hinaspa chalinakuspa, sumaq kulluchaka ruray chullu churakusqa, urqulaw pachayuq, qallaykullanchik sapa patachay programallanchikwan. Allin punchaw kachun, allin punchaw kachun nillaykiku llapallaykichikta, kuyasqa uyariqllaykuna, kay musuq punchawpi, kay musuq achkiy pachapi, kunan domingo, 22 mayo killa, ay, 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 kuyasqa riqsisqallaykuna, punchawkunam pawarin apurawllaman, pawarikun punchawkuna. Mayo killapas ripukuchkanña, pasakuchkanña, hinaspa mana llumpayta kunununuspa pampas mayu hina sumaqchallata, Mantaro mayu hinaraq kay punchawkunapi. Saludo con esta canción para mi prima Gerardina Palomino, es su esposo. Y para toda mi familia Palomino. Ay, ama waqaspalla. Llapallaykichikta allin hamukuynillaykiku huktawan kay sapa patachay punchawpi programallanchikwan Qhapaq Ruru Pachamamapa sumaq sumaq aypukuynin. Rimarinakunchik qichwa rimayninchikpi, Andes law llaqta runakunapa rimayninpi. Kunankunam astawanraq tanqarispanchik waqaychananchik punta awlunchikpa rimayninpi. Kay programallanchikmi Asociación Pro Derechos Humanos APRODE nisqanpa unanchasqan, Secure Catholic nisqanpa hinaspa AFD Francia nisqanpa yanapakuyninwan hinaspa tanqaysiwanchik. Sapa kuti hina aparin kay rimariyta hinaspa rimakuykullasunkichik riqsisqallaykichik sapallan killinchito mañanero Tarcisio Quispe. Amam qunqaykullankichikchu, amam qunqaykullankichikchu kuyasqa uyariqllaykuna. Kay programallanchikqa lluqsirimun sapa sábado hinaspa domingo punchawpipas 6 horas achkiykuyta Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Hinaspapas, hinaspapas, kay programanchiktaqa tarisunmi redes sociales nisqanpi. Maskaykunaykichik APRODE Ayacucho nisqanwan. Chaypim waqaychasqa kachkan kay programanchik. Hinaspa uyarillawaqtaq munasqaykichik punchaw. Anchata munallaniku qillqamuwanaykichikta utaq qillqaykamuwaptikichikqa. Hinaspañataq ñupuychik me gusta nisqanpipas. Chaynapiqa kay killinchito pawarinqa hawkalla. Allinpiqa, allinpiqa. Imataq kay chiriqa? Alalaw, alalaw mama Irenea. Tullpaykipa quniriyninta pukuykamullaway qunirinaypaq. Michikita anchurichiy yaw yunacha. Qunikunaytam harkawan. Ninapa quniriynintam harkawan. Alalaw. Chiriqa kay punchawkunapi yaykuykamun kallpawanmi kuyasqa uyariqllaykuna. Ñam yaqa hawanchikpiña chiri punchaw, hinaspapas cosecha qallaykunña ancha kallpawan. Ñam riki anchata saksaykuchkanchikña musuq rurukunata, Pachamamapa quwasqanchikta, chuqllukunata, habaskunata, arvejaskunata, papakunata. Tukuypiqa ancha achka kawsayninchikkuna, uray lawkunapi, hanay lawkunapipas. Chaynam kachkan churasqaña, chaynam sumaq urqu Andes law llaqtanchikkuna. Kapullawanchik ancha achka pata pata allpanchikkuna, hinaspa tukuy rikchaq rurukunapas, sumaq miski papachanchikkuna hinaraq. Chaykunamantam rimarichkasunchik. Kay 30 punchawmi punchawninriki, papanchikpa paqarichisqan punchawmi, santunyá. Sapa kuti hina kuyasqa uyariqllaykuna apurawllaman qhawarisunchik imatas niwanchik kay punchawkunapaq, imatas niwanchik Sename ukupi riqsisqanchikkuna. Larcay. Punchawkunam puyu puyulla kanqa, as puyu puririnqa, chisinkuytañataq wayra kacharimunqa. Huklawkunapiqa martes punchawkunapi para kacharimunmanraqsi. Chaynaqa hawan hawanlla kaychik llapa ruru huqariqkuna. Kay parakunaqa yanqapas yanqa nuyurachipuaswansi huñukusqanchikkunata. Allinpiqa manataq qunqananchikchu chirimanta waqaychakuytapas, ñuqanchik hinaspa uywanchikpas. Arí chaynamá kananchik hawan hawanlla chiri qasamanta. Altulawpi tarikuqkuna, chayqariki yachasqanchik hinapas qasananmi. Tarpukuyninchikta manaraq puquyta tukuykuchkaptin qasarunman. Uyarillasunchik kay willakuyta riqsisqanchik Paz Esperanza ukupi kaqkunapata. Mamay, mamay, llumpayllatañam chirikamuchkan hawapiqa, riti hinapas rumiyaruymancha. Arí, llumpayllatañam chirikamuchkan, asuykamuyá tullpa laduchanman, hinaspa mikuy kay huni lawachata. Kay qasa timpupiqa pachakunaykim hunikuq pachawan, chalinawan, chumpawan, punchuwan, wantiswan, botaswan, lana mediasniyuqwan. Tapakuytaqyá intirun wirpuykita, hunikuq rasadakunawan, tutaqa llumpa llumpaytam chirikamun. Chaynallataq mikuy hillu frutakunata, verdurakunata, chaykunapim tarinchik chay vitamina A y C nisqanta. Mikuychiktaqyá aychata, dulcekunata, chaykunapim tarinchik allin kallpata, chirita aguantanapaq. Chaynallataq wasikipi kachun achka yanta, hunikunaykipaq. Amayá suyasunchu, chiripas, qasapas chayamunantaraqa, ruwasun kunanpuni. Sigamos a San Francisco. Kunan programallanchikpim rimarisunchik iskay punta rimaykunamanta. Punta rimay awilunchikpa rimasqan rimayninchik kay Perú suyupi waqaychaymanta. Chaymi karun hayninpa 27 mayo killapi kay viernes punchawpi kuyasqa uyariqllaykuna. Yuyarisqa karqa awilunchikpa rimay rimasqanchik hatunchay Día Nacional de Lenguas Originarias nisqan. Chaynam riki, awlunchik kastakunapa rimasqankunayá punta llaqtanchikkuna ukupi. Imatataq ruwachkanchik mana chinkarunanpaq? Hinaspa chiqaptapunipas chaywanqa chinkan achka yachaykunam, chinkan punta rurayninchikkunam. Qhawarichkasunchiki. Chaynallataq wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, kunan makiykupi kachkan miski miski papa yanuy, chaqruy chaqruy, yuka papa, turupa waqran, ritipa sisan, puka bomba, llumchuy waqachi, beso de novia, novia muchana, turupa yawarnin, wakiqkunapas riqsisqanchik ruruchiqkunam chayaykachimullawanku kusiyllawanña, Apu Rasuwillkapa punchuchanpa waqtanpi kaqkuna, Esmeralda de los Andes Huanta lawmantayá, Kulluchaka feria hatuspi kaqkunayá, punchawninku ukupi. Apachikamullaykiku hatu hatun rimakuykuyllaykuta hinaspa riqsikuyllaykuta sapa kuti hina lliwpa hawanpiqa ayllukunata. Ninchik punta rurukuna waqaychaqkunata. Paykunam conservacionistas nisqanku. Paykunaqa riki kanku waqaychaqkunam hinaspa mana chinkachinkuchu astawanqa mirachichkanku tukuy rikchaq papakunata sapa wata, watan watanlla tarpunku, 150 tukuy rikchaq papa rurukunata, mana pipa yanapaykuynillanwan. Taytanchik Estado yachasqanchik hina, sapa kuti hina mana yuyakuq, mana watukuq. Allin rimaypiqa ñam lluqsimuchkanña wanuchallawan wiñaq papanchikkuna, abuelunchikpa tarpusqan ruru muyukuna. Kay 30 punchaw mayo killapim punchawnin, lunes 30 punchawmi Día Nacional de la Papa nisqan kay Perú suyupi, huk alli allin punchaw, miski mikunanchik hatunchanapaq hinaspa Andes peruanos nisqan urqupi paqarimuspa wiñaq. Ah, amata qunqaykullankichikchu hamuchkanñam, chayaykamuchkanñam Festival de la Papa Nativa y Trueque nisqan sumaq akllay papa kay 25 junio killapi. Chaymanta hinaspa hukkunamantapas rimachkasunchik kunan rimanakuyninchikpi, chaynaqa kuskanchakuykuwaykuyá kutiriykamullasaq kunanlla. Kaqllam kutiriykamunchik wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, rimakaykamullaykiku redes sociales nisqan uyariqkunatapas, Uchuraqay lawmantam qayakamullanku, hatun rimakuykuyllayku amawta Raquel, taytanpatam qunqarullani. Los Mártires de Uchuraqay yachay wasipim llamkan. Kay hamuq punchawpis huk watanku raymi kanja, llapa amawtakunapaq hinaspa warmakunapaqpas rimakuykuyllayku. Hayninpa pasaq punchawpim llamkaq masinchik APRODE ukupi abogadokuna watukurqaku Uchurajayta. Wakiqmanta rimariypiqa riqsiykunankupaq. Achka, achka achkam uyarirqaku kay llaqtamanta qillqantakamalla. Hinaspa tupachinku ancha sasachakuy pasakusqanman. Aswanqa Uchurajay manam chayllachu, manam periodistakunallachu sasachakuyniyuq waqaypi karqaku. Huk punchaw chaymanta rimarina kachkanja. Qhawarichkanchik huk rimayta qallarichispa kichana kanja ñanta Ruta de la Papa Norte nisqanta. Chaymi Huantamanta Uchurajay llaqtakama kulluchakanta illaspa. Chayqa kanja huk allin ruray turismo vivencial nisqan tanqay. Lliw imapas chaypi kaqkuna riqsichinapaq, hinaspa sasachakuy punchawpi tukuy yuyaymananapaq. Punta pachamanta tukuy kaqkuna qhawarinapaq, imayna chakra ruruchiyninku hinaspa rurayninkuna. Ichallapas atiswan qispichiyta. Allin rimaypiqa nisqaykupi hinapas kay 28 mayo killapi pasaron Día Nacional de las Lenguas Originarias nisqan. Huk sumaq punchaw hatunchay Perú suyunchikpi. Kuskanchakuspam yachanchik achka llaqtakuna, achka ayllukuna, imaynam paqarichisqa riqsiqkuna, yachayniyuqkuna hinaspa tukuy rimaqkuna. Hinaspa allinpiqa Castilla rimay utaq España rimay chayamuqkunapa hikutaspa hawanchikman Españakunapa churamusqanmi riki. Yawarpa chanin, hinaspa ninawan, hinaspa hikutaspa cristianismo chaski. Chay religión nisqantakamayá. Chayna kachkaptinpas llaqta runapa rimaynin takyapakurqa kunankamapas. Ministerio de Cultura institucionpa qillqasqanman hina kan 47 punta awilunchikpa rimayninkunam kachkanraq. Hinaspa rimanku achka llaqtakunapiraq, wakiq achka, wakiq aslla. Yaqa llapanmi yunkapi, kay Andes lawpiñataqmi kachkan kimsa rimaykunaraq. Achka llaqtakunapi hinaspa achka runapa rimananmi qichwa. Hatin aymara waranqantin rimaqkunawan kay América lawpi, yunka lawpiñataqmi ashaninka rimayta rimanku achka runakuna. Kachkantaq huk rimaykuna Sharanahua hina. Kay Perú suyupiqa rimanku yaqa 300 hinallaña. Qichwanchikmi achka kaqlla rimayniyuq kaspapas yaqa 14 wara-waranqa runapa rimanan lliw América Latina nisqanpi. Chaynaqa rikurirun punta awilukunapa rimaynin ukupi lliw continente América nisqan yachananchik lawpiqa achka achka runapa rimanan. Chay tupuman hina lliw rimaqkunam Perú suyupi yachanku 4000 rimaqkuna. Chaynaqa kuyasqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna yuyaymanananchik kay rimayninchikqa punta awlunchikpa rimayninkunaqa chayqariki punkun tukuy yachayninchikkunapam. Nisqanchikpi hinapas chayqa chakam peruano peruana masi pura huñunaq. Chaynintakamam riqsinchik imaynam yachasqanchikkunatapas. Ruraykunata. Ruraykunaqa manam punchawniyuqllachu. Manam kunkaman wallqakuruspa purinapaqchu. Manam wakin rimay alli allinchu wakiqmanta. Wakiqpa ukunpiqa chay mana allin qura kachkanyá. Yaqa chay usa hina kachkan umankupi hinaspa wiñanku chaynata yuyaymanaspa. Ispaña rimayta rimaspaqa alli allin puntalliq runam kani nisparaq. Chayqa Ispañakunapa saqisqanraqmiriki. Kunankamapas hinallaraq. Hinaspapas pinqapakunchikraq punta rimakuyninchik rimaytapas. Achka runakunam kachkan hinaspa achka yachananchik kachkan. Hinaspa qarqunanchik Ispañakunapa saqisqantapas. Hinaspa millananchik mana allin rurayninkunatapas wischunanchik. Sichum huk rimay wañurun utaq chinkarun hinaptinqa chaywanmi tukurun tukuy chay kasta ruraykuna. Chay kasta yachaykunam llaqtantin chinkarun. Astawanqa wakiqkuna kusikunanpaq hinaspa wakiqkunañataqmi iñinku kaynata nispa: Kanan huk rimaylla huk ruraylla nisparaq. Chaynam kachkanchik. Hinallaraq sayapakusun hinaspa hatunchasqa kachun llaqtakuna. Lliw tukuy ruray yachaqkuna. Lliw tukuy rikchaq rimaqkuna. Flor de los Andes y de agua dulce cuenta la historia de Flor Marchita, donde extraños no conquistaron, cultura viva de nuestro pueblo, es el linaje del hombre andino, Papa Huaychayquilita. La Pachamama es tierra sagrada, madre del pobre, del hijo rico. En este tiempo en todo el mundo toman la papa pa' todo invento. Es el legado de nuestro ancestro Luqui Papa Wawita. A quien yo canto es a la papa, raíz de la expansión. Cantemos juntos a nuestra pampa, raíz de revolución. La papa de los Andes, desde la pampa de Lequesana, Villazón, Ravelo. Allin rimaypiqa kay qhapaq ruru rimayninchik tukupayninman chayachinapaq rimasunchik papanchikmantañataq. Paqarinmi, arí paqarin 30 punchaw mayo killapim yuyaymanarisunchik. Aswanqa yuyarisunchik punchawnin kasqanrayku. Chaynata churasqa kasqanrayku. Allinpaqchusmi chiqaptapunipas. Aswanqariki quri hinam. Andes lawmanta lluqsimun lliw pachantinpi runakuna mikunankupaq. Suma-sumaq patachasqa hinaspa pata-pata Andes law kasqanraykum, Andes law Pachamamanchikpi paqarimurqa huk sumaqllaña allin miski mikuy, lliw enteron pachapi runakuna mikunankupaq. Chayqariki papa. Kay mana kasuna, mana pipa yuyanan, lluqsirqa allpanchikmanta, lluqsiramun Andes urqunchikkunamanta, wakin miski miski ruruykuna hina, hinaspa ancha achka achkata kallpa qukuq papa hina rurukuna. Kay ñuqanchik lawpim runakuna tarpuyta qallaykurqaku, wawqillaykuna. Chaymi hatunchanchik yuyariywan. Chaymi yuyaymanarinchik hinaspa kunanqa hatunchanchik kay sumaq kawsay ruruta. Ñañallaykuna, turillaykuna, kay wayra wasi uyarimuqkuna, ñuqam hamuchkani wak Apu Tayta Qarwarasupa punchun qatachapi yachakuq, allpata ruruchispa uywata uywaspa kawsaq. Sutiymi Hilaria Máxima de la Cruz Jorge, Presidenta Federación Provincial Mujeres Originarias de Sucre, Presidenta Pueblos Originarios. Chaynallataqmi kunan punchaw rimamusaq kay papa kawsay mikunanchik tarpusqanchikmanta. Kay llaqtanchikkunapiqa kay papa kawsay ñuqanchikpaq mikuyninchik sapay punchaw mikunanchik. Mana papawanqa manam ñuqanchikqa kawsanchikchu. Sapay punchawmi mikunchik kay kawsayta. Chaynallataqmi kay kawsaywan llaqtanchikkuna kawsakun kunan punchawkama. Qhipanmanmi rimamusaq kastilla simipi. En el Perú ha sido declarada como el Día de la Papa. Para nosotros los pueblos originarios, la papa es un alimento primordial, importante, porque lo consumimos a diario. Los pueblos originarios tenemos formas ancestrales de conservación de este alimento. Nosotros consumimos la papa luego de la cosecha, también sabemos preservar como chuño, como papa seca, y preparamos muchos potajes en cada lugar, diferentes potajes. Y luego también es importante considerar que en la soberanía alimentaria la papa nos mantiene a nosotros con vida. Si no fuera por la papa, pienso que los pueblos originarios no estaríamos resistiendo. La papa ha sido domesticada con mucha dificultad. Además, tenemos una gran variedad de la papa. Y gracias a nuestras sabidurías ancestrales se ha transmitido a nivel mundial y ahora el consumo de la papa es ya en el mundo. Podría aclarar esas cosas como una pobladora originaria y gracias por darme esta oportunidad. Mi identificación ya lo hice en mi lengua originaria. Muchísimas gracias por esta participación. Cuando llegaron hombres extraños, investigaron nuestro legado. Ahora que saben de tu atributo, tus propiedades dan para todo. Es el linaje del hombre andino, papa, huacha y minita. El rico quiere vodka en mano, el pobre quiere puño en puño. Sabe que la hija de tus entrañas es fruto andino y materia prima. Es el legado de nuestro ancestro, Luqui Papa Wawita. A quien yo canto es a la papa, raíz de la expansión. Yaqa 8000 watam Manaraqpas Cristo paqarimuchkaptin punta awilunchikkuna qallaykurqaku tarpuyta. Kapuwachkanchikraq achka purun rurukunaraq, chayqa punta muyasriki. Chaymanta lluqsirqa lliw tukuy rikchaq papa enteron pachaman. Huknin ancha purun riqsisqa papam araq papa. Chay papaqa puntanmi hinaspa kikillan wiñakun. Jurawan kuskanchakuykusparaq wiñan wakiq wiñaqpa chawpillanpim, wakin purun jurapa chawpillanpim. Aswanqa anchatam achka Andes law llapa yarqasqa runata mikuchirqa. Lliw pachapiñas kunan kachkan yaqa 4000 kasta papakuna. España runakunam chayaramuspanku riqsichirqaku llaqtan law llaqtakunaman. Chaymanta pachaman puririrun lliw pachapim kuchun kuchunña. Nisqanchikpi hinapas papanchikqa mikuchin wara-waranqa llapa runakunatam lliw pachapi. Anchatam achka kutita yarqaymanta hurqurqa runakunata. Wañuchinakuy kaptinpas COVID punchawkunapipas. Hinaspa kunanqa aparamun fertilizantes nisqan pisiytañataq. Hinaspa chaywanqa mana qunqanachu Pachamamapa tikrakuynintapas, cambio climático nisqanta. Arí wawqillaykuna, chay Pachamamapa tikrakuyninqa chawpillanchikpiñam kachkan. Sapa punchawmi kawsachkanchik. Apamunqa sasachakuyta hinaspa aswan yarqayta. Chaynaqa kallpa papanchik kanqa huk mikuy wara-waranqa runakuna mikunanpaq. Chiqapchu kanqa chay? Qawarichik. Imaninkichiktaq qamkuna? La papa de los Andes, desde la pampa de Lequesana, Villazón, Ravelo, las costas del lago Titicaca, del lago Popó, de esas aguas dulces. Ñuqayku yuyaymananiku chayqa chiqap kanqa nispa. Papachanchikqa puntakunatapas ñam hurqunña runakunata yarqaymanta. Kay pachapa sasachakuynin punchawkunapi, llapa runakunapa sasachakuynin punchawkunapi. Tuqpinanchiktaq kachkantaq kay Andes lawpi sumaqllaña papa tarpukunanchikpaq, hinaspapas mana fertilizantes nisqan quimicallawan. Arí taytakuna, arí chaynam taytakuna. Rurunqa puntata hinallam uywapa wanullanwan tarpuna, pata patachaspa, sama samachispa, allpa kallpanchakunankama, mana tractorllawan, runapa kallpallanwan, mana rantipaq hinallachu. Chay taytacha hatun ukumari hina llapa runapa taytan. Chay rantillapaq tarpuqkunam kunan sasachakuyta chayarachimunku. Chay rantillapaq tarpuqkunam wañuchinakuytapas chayarachimunku. Chay rantillapaq tarpuqkunam Pachamamanchikta wañuchichkanku. Hinaspa chiqappiqa, chiqappiqa chayna wanuchallawan ruruchina puntamantapas qunqasqallam, qipanchasqa, llapa kamachikuqpa karunchasqan, hinaspa politicokunapa qunqasqanmi. Manam kay millay peste unquywanpas yuyaymanankuchu, manam yachanchikchu. Asllapi chakra ruruchiqkunam, asllanpi tupunpi ruruchiqkunam hinaspa ayllukunapaq ruruchiqkunam mikuchirqa llaqtata millay peste unquy punchawpi. Kunan hatun llaqta nanachikuqkuna yanapakunmanku. Llapa tarpukuyninchik imanchikkunapas waqaychaqkunam tukuy rikchaq yanapakuyta kunan munanku. Yaw tayta Castillo, yuyariyá maymanta paqarisqaykitapas. Karqam chaychaypi huk allin política ruray, reforma agraria nisqan sumaqllaña chaqchurisqa karqa. Imapiya kunan tarikun? Allin rimaypiqa kay rimanakuymanta papamanta hinaspa yarqay muchuypi yanapakuyninmanta uyarisunchik huk huk allin rimapayakuyta. Yaykuykamunqa ingeniera Noemí Zúñiga INIA ukupi llamkaq, añaykachun bu.p nisqan ukupi riqsisqanchikkunapaq. 30 de mayo se celebra el Día de la Papa en general, y nosotros nos debemos sentir bastante orgullosos porque es nuestro Perú el centro de origen de la papa. Para hablar de papa tenemos más de 3.800 variedades autóctonas, nativas, naturales, peruanas de papa, y a partir de ello se ha producido muchos híbridos, muchas variedades comerciales. Ingeniera, ¿cómo este producto, este tubérculo originario del centro del Perú, que es la papa, y con la gran variedad genética que tenemos aquí en la región y en otras, como Huánuco, por ejemplo, Huancavelica también es una zona genética de la papa nativa, esta puede convertirse en una alternativa para paliar la crisis alimentaria que muchos expertos están voceando que se viene pronto? En verdad que sí, la gran variabilidad de papa nativa dentro de todo este grupo, variedades precoces, variedades tardías, tiene variedades con resistencia a enfermedades, con resistencia a plagas. O sea, tenemos una biodiversidad amplia que es nuestra seguridad alimentaria global. Tenemos variedades que resisten a heladas, a sequía, a calor. Entonces, nuestra papa es muy versátil para producir en diferentes nichos y zonas agroecológicas. Y más aún, tenemos que considerar que en realidad los cambios climáticos que hemos venido afrontando estos últimos años ha permitido también que ciertas variedades sean más visibilizadas que otras. Y en conjunto, todas las variedades sembradas en cada lugar, en cada zona, en verdad muestran un potencial genético de darnos seguridad alimentaria. Son más de 8.000 años que contamos con esta diversidad genética y ha alimentado a los incas, a las culturas preincaicas, a las culturas incaicas y hasta la actualidad, y también es el tercer alimento del mundo a nivel mundial. Ingeniera, entonces hay una preocupación porque si los precios de los fertilizantes que hoy día utilizamos en la agricultura no disminuyen, probablemente eso va a impactar en la producción de alimentos que tengamos posteriormente. Ya la campaña diciembre, la campaña chica que conocemos acá, está comenzando y más o menos en 2 o 3 meses va a comenzar la campaña grande de siembra. ¿Cómo podemos hacer para salvar esta campaña y, digamos, de alguna forma sustituir los abonos que estamos importando en este momento? o que deberíamos importar y no podemos, ¿no? Por la crisis internacional. En verdad sí, o sea, nosotros para mejorar la producción por unidad de área, especialmente en las papas híbridas que tienen un potencial de producción de 40 a 50 toneladas por hectárea, se ha basado la agricultura grande que llamamos la agricultura a mayor escala en base a los fertilizantes, pero siempre se ha seguido usando el guano orgánico. Pero la cultura nuestra ancestral de siembra de papas nativas ha sido siempre con insumos internos. Esto quiere decir con el guano, con el excremento de los animales, de ovino, de alpacas, de cuy, de la llama, de todos los animales, de vacunos. Ese excremento es tratado, ese estiércol es tratado con guano de isla, con guano de gallina. Pero también sabemos que tenemos yacimientos en el norte del país, en Piura, de roca fosfórica. Esa roca fosfórica tiene que ser tratada, mineralizada, junto con estas enmiendas agrícolas, lo cual va a enriquecer y va a ayudar a recuperar el poder de nutrición de los suelos. Es necesario, ¿verdad?, volver a nuestra forma, a nuestra cultura ancestral, que antes no dependíamos de los fertilizantes, pero porque conocemos la actitud del nitrógeno, del fósforo, del fosfato diamónico, nitrato de amonio, de la urea, del cloruro de potasio, y se han elevado e incrementado en gran escala los rendimientos, es que hemos usado y a veces hemos dependido solo de los fertilizantes, pero también volvamos a tratar con nuestro propio material que tenemos aquí, con los guanos que le digo, con las enmiendas orgánicas, para darle en esa fertilización que necesita el cultivo de papa para poder obtener rendimientos por 25 y 30 toneladas por hectárea. La papa en verdad es el principal alimento también de nuestra cultura peruana, de nuestra población peruana. Ingeniera, ¿estamos a tiempo para comenzar esta campaña de uso de regreso al guano orgánico? Digamos, ya a fines de julio, en agosto, ya comenzamos en el campo la producción y la siembra de la papa y otros productos. Entonces, digo, estamos a tiempo, el gobierno está a tiempo para promover este retorno al guano orgánico. Yo creo que sí, estamos todavía a tiempo porque ya se ha visto y es la época en que los agricultores, por ejemplo, compran el guano de gallina y el guano de pollo. Claro que el guano de gallina es mejor, el guano de pollo, quieras o no, tiene más aserrín y más arena, pero el guano de gallina sí viene el estiércol de la gallina. Entonces, tratándolo en forma adecuada, dentro de bolsas de plástico, con el calor, llegando a un nivel alto de temperatura, logramos la mineralización y la descomposición junto con la roca fosfórica. Y es necesario que podamos tratar esto como mínimo 2 meses, o sea, estamos a tiempo para hacer nuestras enmiendas orgánicas para sembrar papas y para sembrar también los otros cultivos. Usted tuvo razón al decirte que en Huánuco, por ejemplo, se siembra bastantes variedades de papas nativas y son variedades más precoces diferentes a las que existen en Huancavelica. En Huancavelica son otras variedades nativas más rústicas, adaptadas a una profundidad de suelo superficial, por ejemplo. Andahuaylas tiene Apurímac, Cusco tiene también otras variedades nativas que crecen muy bien bajo esas condiciones ambientales. Y así en todo nuestro país encontramos esta gran diversidad de comportamientos también de las variedades nativas. ¿Qué cosa debe hacer el gobierno, el gobierno local, el gobierno regional, el gobierno nacional para, bueno, salir adelante y salvar la campaña que viene? Pedimos al gobierno en realidad que se vuelva a implementar la extensión agraria, que se vuelva a implementar la capacitación, el acompañamiento del productor. Todos estos años hemos estado huérfanos en el campo. Sí tenemos áreas de transferencia de tecnología, pero en mínima proporción. En verdad, el sector agrario tiene que volver al campo y trabajar en forma participativa con los productores, usando los insumos, tratando el estiércol, porque también el estiércol lleva enfermedades. O sea, no las podemos usar así. Tiene que tratarse para mineralizar y a buena temperatura mueren todos los diferentes huevos, larvas de insectos y enfermedades que pueda tener el estiércol. O sea, necesitamos que se implementen nuevamente los diferentes sistemas de extensión agraria, de capacitación y acompañamiento al productor. Ingeniera, usted que es investigadora de la papa y una funcionaria de bastante data, digamos, en investigación en el INIA, ¿nos puede comentar un poco cuánto es lo que aporta la región Junín con la producción de papa y cómo va la productividad? Porque hemos visto en algunos años que ha habido una sobreproducción de papa y los precios han ido al suelo, ¿no? ¿Cómo hacer que esto, digamos, no afecte al productor? En realidad es bien cierto, en años buenos cosechamos bastante, en años intermedios cosechamos poco y en años malos cosechamos solo para comer y los precios se elevan. Lo que tenemos que hacer, y también nosotros lo estamos haciendo en el INIA, es la transformación de la papa, darle un valor agregado de la papa. Ya se está procesando la papa en hojuelas, en tiras, en hilos para la comida rápida, pero es necesario hacer más estudios. ¿Por qué no hacer un fideo de papa, que es de consumo masivo? El almidón de la papa, junto con un porcentaje de almidón, de harina de trigo, podemos nosotros transformar, o sea, darle un valor agregado a nuestra papa. Conocemos de otros países que hasta han sacado caramelos, pasteles, y también aquí en Perú se ha sacado un tiempo pan de papa. También se ha hecho panetón de papa. Entonces, necesariamente ese proceso de transformación, de darle valor agregado, tiene que empezar. Y también nosotros, le digo ahora a toda la población que nos está escuchando y a todo el Perú, ojalá, que nosotros tenemos que pedir que cuando vamos a la pollería nos den papas propias peruanas con cáscara, porque la papa nativa generalmente se siembra en forma orgánica y se puede consumir con todo y cáscara. Y hay variedades de papa que ya el INIA ha identificado que no absorben aceite y muy bien se puede freír en bastones para que acompañe al pollo a la brasa. Entonces pedir, muchos restaurantes lo están haciendo, pero más debe hacerse masificado esta forma de consumo de papa junto con la pollería, y así estaríamos cerrando también la importación que hace el país de esas papas. Nosotros necesitamos comer lo nuestro, mejorar la oferta, que haya más demanda de papa y los agricultores van a responder en ese nivel. Cuando llegaron hombres extraños, investigaron nuestro legado. Ahora que saben de tu atributo, tus propiedades dan para todo. Es el linaje del hombre andino, papa, huacha y minita. El rico quiere vodka en mano, el pobre quiere puño en puño. Sabe que la hija de tus entrañas es fruto andino y materia prima. Es el legado de nuestro ancestro, Luqui Papa Wawita. A quien yo canto es a la... Allinpiqa sapa kuti hina punchawmi pisirullanqa, aswanqa tuqpina kachkan punta papachanchikkunaqa yaqa llapan papa tarpukuyninchikmi aparin alli allinta puntaman llaqtanchikta kay Andes lawpi kaqkunapata. Ñuqayku llamkachkaniku Kulluchakapi, Andes urqu lawpi. Qawariniku ancha kallpawan hinaspa sasa sasata aylluntin llamkanku papa tarpukuyninkunata. Aswanqa kantaq aslla yanapay kayna ruruchiq ayllukunata, hinaspa waqaychaqkunata, hinaspa qawaniku achka achkallataña tukuy rikchaq papa muyukunata. Hatallinku hinaspa wakiq muyu rurukunatapas. Yachasunchik hatunchayta llamkayninkuta. Rantisunchik wanullawan ruruchisqa rurukunata. Papa nativa agroecológica nisqanta. Rimakuykullaykiku wawqillaykuna hinaspa panillaykuna chakra ruruchiqkuna kay sumaq muyu ruru tarpuqkuna. Hinaspa chiqappiqa, hinaspa chiqappiqa riqsisqallaykuna, ñam kachkan hikutasqaña Kulluchaka lliw llaqtantin Festival de Papa Nativa y Trueques nisqan kay 25 junio killapaq. Ñanchakuychikñayá, chaypim qhawachinakuchkasunchik achka achka rikchaq punta papakunata. Chaypitaq mikupakusunchik pacha mankatapas. Hinaspa tukuy rikchaq papamanta rurasqa mikuykunata. Kanqataq tupunakuy trueque nisqan, tukuy ruru muyukuna tupunakuypas. Chaynallataq yanapachkasunchiktaq lliw ayllukunata punta papanku sutinchaypi. Chaymi catálogo de papas nativas nisqan. Amam qunqaykullankichikchu. Amamá qunqaykullankichikchu llapanchik Kulluchaka llaqtaman kay 25 junio punchawpi illarisunchik. Chaynaqa kaykamallam kay killinchito pawarikunña. Papa allapakuqñam rinan. Añaykichik sulpaykichik uyarillawasqaykichikmanta hinaspa huk mañakuyta qamkunapaq kay programanchikta chaqchurichik qamkunapas. Chaynata ruraspam yanapawankiku sapa kuti aswan kallpawan kayna patachay punchawpi chayamunaykupaq. Hinaspa aswan achka runakunaman chayanaykupaq. Qawarinakusunchik hamuq programanchikpiñachá. Apukuna hinaspa Pachamamapi kawsaspanchikraqqa. Cuando llegaron hombres extraños, investigaron nuestro legado. Ahora que saben de tu atributo, tus propiedades dan para todo. Es el linaje del hombre andino, papa, huacha y minita. El rico quiere vodka en mano, el pobre quiere puño en puño. Sabe que la hija de tus entrañas es fruto andino y materia prima. Es el legado de nuestro ancestro, Luqui, papa, wawita. A quien yo canto es a la papa, raíz de la expansión. Cantemos juntos a nuestra papa, raíz de revolución.